K anestezii patří pooperační tišení bolesti. Běžně se používají intravenózně podávané látky, včetně opiátů. My používáme nový systém, je to uzavřený systém pumpy, která přivádí přímo do operační rány lokální anestetiku. Tím vypne bolest a vnímání bolesti a všechno, co s ní souvisí u operovaného klienta. Pro našich klientov, ktorí prichádzajú na estetický chirurgický zákrok, je okrem dobrého výsledku dôležitý aj maximálny komfort celého priebehu. Preto poskytujeme teraz nový systém kontinuálneho podávania lokálneho anestetika do operačnej rany, čím zablokujeme vnímanie celej bolesti. After the surgery was few hours were painful, but I got few painkillers to survive. And during the night was brilliant. I didn't get any painkillers because the medical program I have received for my body was brilliant, worked for me brilliant, and this morning I woke up in super mood, like, and I feel so better and I want to just zip it down and look inside. So one day after the surgery, I feel this, number two. It hurts but little bit and I feel good.